Sida, how is civil low that are Hungadi Adongi Hoisau Pangaran? Solaro, I professor. I go ahead, come Okay, books yam, Matomoyam, Sawa, the Lucini, kind of Lucia, Pongariva, the Lucy, dear, the circuses in the fair. The circus are doing going a home's it up. A home to that dear. This is my Kaipang and Contra. Contra. But since you are quite loser again, Aduga, my friends in the piano. My friends in my cookie. Songal ladies in a curry hair comedy. Oh, other than a kite habi, Sabaya by kite habi. Masquerade the season of. Oh, Sing Juzu Yare, Iroma Colas Yare. Yeah, Morom put the Yare. Tanging Loge, Tanging J. Caesar Lepokun Casaneva. Oh, Pull up to. My luxury again. Tongues in Sina. hanging you know, so with no good time, Masam Tara. Tongues say Akon Taizage. So you won't have you run, not drumming on the Kutang of Japani. Oh, I say. I do it target the book say, Queen Macan soon luxury gave up. Massage how I have massage in a luxury. The visiting lady Bob, poison the funny cook of Tarico. Lloyd and Joe. A special of the young Umroxina Kaya singing. Oh, Tara singing Kungi, a home Laura, no one that is At the sweat of Sim for Massa Yaujade Kulangang, the Piri pass glass and then pass me. Oh, can you more luxury? Taranida. Oh, Amakataro. Amakatani. Aduga. I need him, Malida. My cook, Kayunta is again. Siziga, good, trap, young Pitarico. No, I don't like try point like that. I grew for lady. All love you, love You get over music. Nango logo, nangi luaro mi amugo, nangi ko, nang kapi eh. Sebos na kis dekya undige. Oh, humpu wale. Oh, kan ikam luxury ko. Targade. हमें अखाब शिल्पत्रा गीतम कम जाए कम ने ओह ये लो ये घूमता है हमें खा भी दें लोग भी ले हुए आधा ngarang train lo budo le songa ke soy bagai dia wira yang jai pi ni oh pani tu sai o ko le di keno tong ji thangjing me la jai ba kai thabi ji ga toroga oh adai di umurok se lo gidro umurok ti la se ha pa yaw re keno yum da ju le we hoijar sun ke api tara asa ada koko pun ke tar hoijar sa kum je kwang ya de borak khau gum di yogi yang jai oh am ta di oh ko so ya ke para ha so e nang di aku lo ko koko pun lo he hak so di fulub lok sen ga jai ra ari ba ga ja
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯕꯣꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯥꯡ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯩ ꯍꯋꯥꯏꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯩ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯃꯔꯣꯏꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯕꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯩ ꯑꯣꯜ ꯑꯣꯐ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯕ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯁꯤ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯃꯃꯜꯁꯦ ꯇꯥꯡꯕ ꯍꯣꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯕꯤꯔꯤ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯈꯔ ꯊꯛꯄꯅꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯁꯤꯃ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯟꯕꯤꯒꯦ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯗ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯇꯤꯜꯍꯧꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯇꯧ ꯌꯥꯝ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯞꯅꯕꯁꯤꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛꯈꯛꯇꯗꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯍꯥꯞꯄꯣ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯒꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯣ ꯐꯅꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯞꯆꯟꯖꯔꯒꯦꯀꯣ ꯁꯥ ꯃꯔꯣꯏꯒ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒ ꯊꯥꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯔꯣ ꯁꯤꯡ ꯂꯨꯄꯥ 30 ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯀꯨꯟꯒꯤꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯣꯏ ꯑꯃꯒꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎꯕꯤ ꯌꯦꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯣꯠ ꯇꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯕꯤꯁꯤꯡꯅꯦ ꯄꯋꯥꯡ ꯀꯣꯡꯂꯣ ꯄꯋꯥꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯁꯜꯂꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯊꯝꯃꯣ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯗꯣ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯅꯦ ꯁꯥ ꯃꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯔꯣꯏꯗꯣ ꯑꯃꯅꯤꯗꯗꯤ ꯍꯥꯞꯄꯣ ꯁꯥ ꯃꯔꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯧꯖꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣই ꯂꯨꯄꯥ 5,000 ꯑꯃ ꯇꯔꯥꯃꯨꯛꯀꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯍꯟꯗꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯉꯥꯎꯁꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯀꯦꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣ